Kui mina ütlen üks, siis sina ütled kolm. Üks, kolm. Üks, kolm. Kui mina ütlen üks, siis sina ütled kolm. Üks, kolm. Üks, kolm. Joo, me 13-aastased oleme. Oma elust täna siin teile räägime. Me võime küll olla teie jaoks veidi noored, kuid võtke teadmiseks, me pole enam toored. Tänapäeva noore elu on nii raske, õppida nii palju, mind parem maha laske. Kõik mu sõbrad kannavad just kui maske, ärge keelake ja käske, vaid elada laske. Ärge keelake ja käske, vaid elada laske. Kui mina ütlen üks, siis sina ütled kolm. Üks, kolm. Üks, kolm. Kui mina ütlen üks, siis sina ütled kolm. Üks, kolm. Üks, kolm. Skype ja MSN ja Tumblr ja Facebook. Imen interneti tühjaks nagu netipuuk. Koduteid ei tee, mul lemmik tund on YouTube. Idioot on see, kes kodus koolikoti puutub. Hommikuti masen, tundub elu on nii näru. Lähen nurga taha, tõmban korraliku pläru. Mõelda siin on vähe, täna kooli ma ei lähe. Ja e-koolile ma tõmban munniga pähe. Ja e-koolile ta tõmban munniga pähe. Kui mina ütlen üks, siis sina ütled kolm. Üks, kolm. Üks, kolm. Kui mina ütlen üks, siis sina ütled kolm. Üks, kolm. Üks, kolm. Kolmas salm läheb käima nüüd. Stop. Üle kogu keto kajagu noorte hüüd. Stop. Olen, kes olen, ma ei tunne mingit süüd. Stop. Unustage ära minu muutmise püüd. Stop. Nüüd kõrvad ajak kikki, sest kohe tuleb tõde. Ma lumivalges paadis seilan mööda pasa jõge. Stop. Ja värki! Stop.